Aracımızın onarım işlemlerini tamamladık. Hem göçüğü vardı hem de çizikleri. Hasarlı halini bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Sis finalini izlerken bir konuya açıklık getirmek istiyoruz. Metalik renklerde kararma devri kapandı. Herkesin bildiği bir gerçek var. Metalik renklerde kararma olur. Özellikle gümüş gri rengi çok açık olduğu için bu renkte daha çok patlak verir. Metalik renk bir aracınızı çizik hasarı için götürdüğünüzde usta size kararma olacağını söyler. Yani bir taraftan bakarsınız renk normaldir, diğer taraftan bakarsınız renk çok farklıdır. Biz Türkiye'de yapılamayanı yaparak bunun formülünü bulduk. Artık kararma olmaz. Hangi açıdan bakarsanız bakın renk aynıdır. Şerbetli, metalik ya da sedefli hiç fark etmez. Ice Car'da her renk yapılır.